السلام عليكم ورحمة الله. غادي نشوفو un petit problème في la mécanique du point. On considère une table à coussin d'air horizontal sur laquelle peut se mouvoir sans frottement un mobile autoporteur de masse m accroché à l'extrémité d'un ressort. Donc هذا هو الشكل، الشكل اللي هو عادي جدا. La table forme le plan x o y, l'extrémité fixe du ressort est située en haut. Ci-contre, un schéma représente le dispositif vu de dessus. Le champ de pesanteur est dirigé suivant AZ, J كتساوي ناقص J fois UZ. Le ressort a pour constante de raideur K et une longueur à vide L0. ردوا البال هنايا دائما في هاد le champ de pesanteur، فاش كنبغيو نكسبريميو P، normalement اللي مقراش l'énoncé ولا اللي مشافش هاد UZ هنايا غادي يرسم P بهاد الطريقة، وهذا رسم خاطئ، لأنه في هاد الحالة خصنا نتخيلو أن هادي هي la table، هي اللي كاينة في الصورة، وبالتالي J كتكون بهاد الطريقة هادي. Donc la première question: faire un bilan des forces et montrer qu'il y a conservation du moment cinétique du point M par rapport à O. أول حاجة غادي نديرو le bilan des forces. Donc le système étudié, système, la masse m, le point matériel m de masse petit m, le référentiel R O x, y, z, c'est un référentiel galiléen. Le bilan des forces, عندنا le poids, عندنا كذلك la force appliquée par la table, donc la tension ou la réaction du sol، وعندنا كذلك la force F اللي هي la force de rappel. Entre parenthèses هنا خصنا نسميوهم بالضرورة، هنايا la réaction du sol وهادي la force de rappel. من بعد خاصنا نبينو la conservation du moment cinétique، soit نحسبو le moment cinétique و نبينو أنه constant، يعني les paramètres اللي فيه sont des paramètres constants. الطريقة الثانية هي أننا نبينو أن la dérivée ديال le moment cinétique كتساوي zéro. و هادي كيفاش غادي نبينوها؟ غادي نبينوها انطلاقا من le théorème du moment cinétique، حيت la dérivée ديال le moment cinétique كتساوي la somme des moments des forces. هادشي اللي غادي نديرو. Donc d'après، قبل غادي نحسبو les moments des forces. Le point اللي غادي نختارو، le point fixe هو O. غالبا في التمارين le moment en O de la force P كيساوي par définition P vectoriel ولا OM vectoriel P. OM vectoriel P يساوي OM. هنايا غادي نخدمو ب les coordonnées cylindriques، donc R fois ER. هنا عندنا un mouvement plan، donc R fois ER بلا ما نديرو ديك Z fois EZ، donc R fois ER vectoriel ناقص mj fois EZ. ER vectoriel EZ كتساوي E thêta، donc غتبقى عندنا ولا ناقص E thêta، مع هاد ال moins غادي تمشي و غتبقى ليا R fois m fois j fois E thêta. Le moment de la force R كتساوي OM، يعني R fois ER vectoriel. بالنسبة ل R، إلا بغينا نمثلو R في هاد الحالة هادي، la réaction du sol كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون perpendiculaire على le sol لأنه مكاينش les frottements، و غتكون بهاد الشكل هذا. Donc إلا بغينا نعبرو عليها ب une expression vectorielle، غادي نكتبو R fois UZ، R fois UZ، donc يساوي petit r fois R ER vectoriel EZ هي moins E thêta، donc ناقص petit r fois R fois E thêta. Le moment en O de la force de rappel, donc OM R fois ER. بالنسبة la force de rappel كيفاش غادي نعبرو عليها؟ نشوفو هنايا l'expression ديالها، moins K L، شنوهوا L في هاد الحالة؟ الطول ديال النابض هو R ديال les coordonnées cylindriques ناقص L zéro fois le vecteur unitaire ER، donc moins K R moins L zéro fois le vecteur unitaire ER، ER vectoriel ER كتساوي zéro، donc le moment de F كيساوي zéro vectoriel. D'après le théorème du moment cinétique TMC, la dérivée du moment cinétique en O كيساوي la somme des moments des forces. Donc أولا يساوي، إلا حسبنا دابا غادي تبقى عندنا R fois mj ناقص R fois la réaction fois la norme ديال la réaction du sol fois le vecteur unitaire E thêta. حنا عارفين بلي خصنا نبينو أن هادشي هذا كيساوي zéro، لذلك كيفاش غنبين هاد القضية؟ خاصني نبين أن mj كتساوي R، و هادي بديهية، يعني غادي la projection ديال le PFD، donc en projetant le PFD sur EZ أو UZ كيف ما عطينا في l'énoncé، غادي نحصلو على mj كتساوي R. Donc la dérivée du moment cinétique du point matériel M en O par rapport à R كيساوي zéro، وبالتالي le moment cinétique en O est une constante. La deuxième question. À t égale à 0, on lâche le point matériel depuis l'axe des abscisses. يعني غادي نحطو le point matériel في هاد البلاصة هادي. Le ressort ayant pour longueur un demi fois sa longueur à vide، يعني OM كتساوي 1.2 fois L zéro، avec L zéro هي la longueur à vide، fois le vecteur unitaire EX، une vitesse initiale nulle، يعني V de zéro كتساوي zéro. La question 2.1: calculer le moment cinétique par rapport à O du point M, en déduire la nature de la trajectoire. Le moment cinétique في le point O، déjà في السؤال الأول بينا بلي راه constant. إذا دابا باش يمكن لينا نحسبوه، يكفي أننا نحسبوه في une position كيف ما بغينا. ملي تنقولو نحسبوه في une position كيف ما بغينا، خاصنا في هاديك la position نعرفو شنو كتساوي OM و نعرفو شنو كتساوي la vitesse. هاد la position راها باينة و هي لي عطاوها لينا في l'énoncé. هنا في السؤال 2 عطينا OM في t كتساوي zéro و عطينا كذلك la vitesse في t كتساوي zéro، لذلك غادي نستغلو هاد القضية هادي. Donc شنو غادي نكتبو هنايا؟ Le moment cinétique du point matériel en O est constant. Donc LO en M شنو كيساوي؟ Le moment cinétique في le point O de t égale à zéro، لأنه constant par rapport au temps بطبيعة الحال. LO en M à t égale à zéro شنو كيساوي؟ كيساوي OM à t égale à zéro vectoriel m fois la vitesse de m par rapport à r à t égale à zéro. عطوني شنو كتساوي OM، donc هي 1.2 fois L zéro fois EX vectoriel m fois la vitesse، عطوني بلي كتساوي zéro، la vitesse initiale est nulle، zéro vectoriel quelque chose، هادشي راه كيساوي zéro vecteur. Donc le moment cinétique en un point M instant t quelconque، يعني في لحظة معينة كيف ما كانت، راه تيساوي zéro. من بعد في نفس السؤال تيطلب مني نحدد أولا en déduire la nature de la trajectoire. Donc شفنا هاد القضية هادي في الدرس، إلا كان le moment cinétique nul كيعني أنه عندي une trajectoire rectiligne. Donc une trajectoire rectiligne في هاد الحالة، شنو هو l'axe de la trajectoire أولا rectiligne suivant quel axe؟ OX، لأنه initialement كان في OX، إذا غادي يبقى في OX. شنو غادي نكتب هنايا؟ Donc la trajectoire est rectiligne suivant OX. La question 2. En utilisant la relation fondamentale de la dynamique, établir l'expression de OM de T et préciser dans quel intervalle cette longueur évolue. عطيني des indices. Si une équation différentielle possède un second membre, il ne faut pas oublier de trouver une solution particulière de même forme que le second membre. Une équation différentielle de type x2 point plus oméga 0 carré fois x égale à 0 admet une solution d'expression x de t كتساوي a cosinus oméga 0t plus b sinus oméga 0t. Les conditions initiales permettent de déterminer a et b. Donc هنا تيهضرو على، يعني هادي ماشي indice, normalement هادي معلومة خصنا نكونو عارفينها. في الباك شفنا les équations différentielles sans second membre، يعني تيكونو les dérivées successives، المشتقات المتتالية، مضروبين في أعداد، لكن متلقاش عدد بوحدو ممضروبش في شي مشتقة. مثلا f prime زائد f كتساوي 3، هادي مشفناش بحالها في الباك. هادي كتسمى une équation différentielle avec un second membre. و هنايا طريقة الحل ديالها كتشبه الطريقة لي شفنا في الباك، غير هو داك الحل لي حددناه في الباك كيتسمى une solution homogène ولا solution particulière، هي لي طلبو منا منساوهاش في هاد l'indice، و غنشوفو كيفاش. المهم دابا غادي نحددو بعدا شنوهيا l'équation différentielle و من بعد يعني نحددو la solution ديالها. غادي نطبقو ال PFD، عندنا les expressions ديال les forces، donc PFD P plus T plus R يساوي m fois l'accélération de M par rapport à R. غادي نخدمو في les coordonnées cylindriques ولا polaires، donc بالنسبة ل P ناقص mj أولا P plus R كتساوي zéro، هادي شفناها، P زائد R كتساوي zéro، غتبقى ليا غير T لي هي moins k R moins L zéro fois ER كتساوي m. بالنسبة l'accélération في les coordonnées polaires، لا، ولكن حنا خدامين في هاد الحالة بالنسبة للفرضية ديال أن le moment cinétique كيساوي zéro، يعني le mouvement rectiligne في l'axe OX. هنا مغاديش ندير R، غادي ندير x، صافي، x moins L zéro. بالنسبة l'accélération هادي باينة، في هاد الحالة هادي هي x deux points، mouvement rectiligne suivant l'axe OX، donc l'accélération هي x deux points. هنايا ماشي ER، EX. غادي نفترضو بلي le ressort راه منطابق مع l'axe OX، donc moins k fois x ولا غادي نديرو m fois x deux points زائد k fois x كتساوي k fois L zéro. Donc غادي نقسمو على m، تبقى لي x deux points زائد k على m fois x يساوي k على m fois L zéro. هادي هي l'équation différentielle du mouvement. المعادلة التفاضلية اللي شفنا في الباك كانت بهاد الشكل هذا: x deux points زائد k على m fois x كيساوي zéro. و الحل ديال هاد المعادلة التفاضلية كان كيتكتب بهاد الشكل هذا: a fois ال cos de oméga zéro t plus phi. لكن دابا زادنا هاد le second membre لي مكانش عندنا في الباك، k sur m fois L zéro من الجهة الأخرى ديال المعادلة، بمعنى أنه حتى في هاد la solution لي عندي خاصني نزيد une solution كتسمى une solution particulière، الشكل ديالها يكون هو نفس الشكل ديال هاد le second membre k sur m L zéro. هادي constante، donc le second membre اولا la solution particulière لي غنزيد حتى هي constante، نسميها مثلا b. soit نديرو la solution بهاد الشكل اولا كيف ما عطاونا في l'énoncé، عطاونا الحل ديال المعادلة التفاضلية كيتكتب على شكل a fois ال cos ديال oméga zéro t plus b fois sinus de oméga zéro t، عاد منساوش la constante b. في هاد الحالة نسميها مثلا b prime اولا c. يعني soit نختار هذا اولا هذا اللي بغيت. في الباك كنا كنعرفو غير هذا، دابا زادنا هاد la deuxième solution. اما بالنسبة ل b و c، هادو des constantes عندهم علاقة بهاد le second membre. هنا ما درتش b لانه الا درت b غادي نخلط ما بين b اللي كاينه في هاد sinus و b اللي عندي هنا، لذلك سميتها c. لكن في الاخر المطلوب منا نحددو شنو كتساوي c. غادي نشوفو دابا الطريقه من بعد فاش نوصلو للدرس ديال les équations différentielles، غادي نتعمقو في هاد الامور هادو. إذا من هنايا غادي نستنتجو بلي x de t كتكتب على شكل a fois ال cos de oméga zéro t plus b fois sinus de oméga zéro t plus une constante غادي نسميها c. كيفاش غادي نحدو a، b et c؟ بعدا c نقدرو نحدوها بلا منستعملو les conditions initiales. الطريقة بالنسبة ل c بالشكل التالي: on pose x de t كتساوي c constante و كنمشيو نعوضو في l'équation différentielle. دابا كنهضر على la solution particulière. كنمشي نعوض في l'équation différentielle x deux points، يعني المشتقة الثانية ديال une constante راهي zéro، زايد k على m x نعوضها ب c كتساوي k على m fois L zéro. k على m تمشي مع k على m، تبقى ليا c كتساوي L zéro. Donc دابا كنكونو حددنا la solution particulière. نرجعو دابا la solution homogène اللي هي a fois cos زايد b fois sinus و نحدو a و b. غادي نستعملو بالضرورة هنايا les conditions initiales. كنعرفو أنه x de zéro شنو كتساوي؟ عطاوها ليا في l'énoncé، كتساوي 1.2 fois L zéro. و من جهة أخرى، يعني انطلاقا من l'équation différentielle، كتساوي a في ال cos de zéro اللي هو 1 زائد b في sinus de zéro اللي هو zéro. إذا من هنايا غادي نستنتجو بلي صافي، يعني مباشرة a راه هي 1.2 L zéro. دابا نحدو شنو كتساوي b. باش يمكن لينا نحدو شنو كتساوي b، غادي نستعملو la deuxième condition initiale اللي هي la vitesse. عطاونا بلي la vitesse initiale est nulle. x point de t، الاشتقاق ديال هاد la fonction هادي. Donc بالنسبة للاشتقاق ديال ال cos هو ناقص sinus، donc ناقص a fois oméga zéro fois sinus oméga zéro t زائد b fois oméga zéro fois sinus أولا fois ال cosinus de oméga zéro t. دابا عاد نحسب شنو كتساوي la vitesse à t égale zéro. x point de zéro كتساوي ناقص a fois oméga zéro fois sinus de zéro زائد b fois oméga zéro fois ال cos de zéro يساوي، بالنسبة لناقص a ولا sinus de zéro هادي كتساوي zéro، cos de zéro كيساوي 1، donc x point de zéro كيساوي b fois oméga zéro، من جهة أخرى كيساوي zéro d'après les conditions initiales. Oméga zéro هادي كتخالف zéro، إذا شنو اللي يساوي zéro هو.